Nyob zoo na cov phooj ywg, cov viv cov ncaus, hnub no peb cov kwv tij neej tsa hauv lub zej lub zos no sib pab sib koom tes tuaj mus luaj kwj hoob dej, tuaj mus tu tej qab zog kom huv si es yuav noj peb caug na. Yuav txog peb caug ces sawv daws sib pab tuaj mus tu tej ntug zej ntug zos tej kwj hoob dej kom du lwb lug tos txais xyoo tshiab na. Es nej ho nrog kuv peb mus ua ke os, mus coob coob lom zem ntws xwb os cov phooj ywg. Tshav ntuj los kub kub kawg li thiab. Tshav ntuj kub kub kawg li nawb. Tshav ntuj kub kub ho cov neeg los yeej tuaj coob coob sib pab ntws kom tag mam sawv daws mam mus so xwb. Tom no yog lawv ziab nplej na, cov nplej thaum lawv ntaus los los nag ces lawv tsis qhuav ces lawv ntaus tag lawv mam rov qab coj tuaj ziab dua li no na. Es thaij li no rau peb saib xwb os, mam sib ntsib dua nawb.